Halo sahabat sehat, ketemu lagi dengan kita berdua. Saya Fatimah Tumzana dan rekan saya Iva Juliani. Yuk kita bahas mengenai sekian sirup, yaitu Bufagrip hijau. Sirup Bufagrip hijau setiap sendok takar mengandung dextrometorphan 7,5 mg, pseudoepedrin 15 mg, dan klorpenamin maleat 0,5 mg. Biasanya Bufagrip hijau ini bekerja sebagai antitusif, antihistamin, dan dekongestan. Nah, untuk apa sih Bufagrip hijau ini? Nah, biasanya Bufagrip hijau ini digunakan untuk meringankan batuk yang tidak bedak disertai dengan pilek. Untuk dosis pemakaiannya gimana sih Kak? Nah, untuk dosis aturan pakainya untuk anak yang usianya kurang dari 2 tahun itu sebaiknya dikonsultasikan kepada dokter terlebih dahulu. Kemudian untuk anak yang usianya 2-6 tahun yaitu 3 kali sehari setengah sendok takar. Kemudian anak-anak yang umurnya 6-12 tahun yaitu 3 kali sehari 1 sendok takar, dan anak-anak di atas 12 tahun atau dewasa yaitu 3 kali sehari langsung 2 sendok takar. Kemudian untuk efek sampingnya itu apa aja sih? Nah, ini ada mengantuk, sakit kepala, insomnia, eksitasi, takikardi, aritmia, tremor, palpitasi, mulut kering, sedasi, retensi urin, gangguan saluran pencernaan, dan gangguan psikomotor. Nah, perlu juga diperhatikan untuk kontraindikasi dari Bufagrip hijau ini, yaitu tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik, misalnya efedrin, phenylephrine, phenylpropanolamin. Kemudian penderita tekanan darah tinggi berat dan yang mendapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase. Kemudian ada tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita darah tinggi atau yang mempunyai potensi darah tinggi, stroke, seperti pada penderita dengan berat badan berlebih. Kemudian untuk bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Kemudian hentikan penggunaan obat jika terjadi susah tidur, jantung berdebar-debar, dan pusing. Jangan lupa untuk penyimpanannya dengan tepat dan benar, yaitu simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dengan tertutup rapat. Jangan lupa gunakan obat sesuai aturan pakai. Jangan lupa ya. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Bye-bye.